Tieri vaana kierre. Inimestele väga meeldib see video, kus see Putin ütleb tieri vaana kierre. Alustame siis näiteks sellega. Barbecue nuts. Mis me pitsaga teeme? Me oleme how to basic. Okei, maitseme barbecue natse. Kui paljud nüüd olid? 59 senti. Ma ei tea. Ma ei tea, kui head nad on. Maitse veel. Ma arvan, et... Ma soovitan inimest lihtsalt proovida seda. Järgmisena on sour cream and onion rippled potato chips. Löö, oota ei, löö vastu seda pakki korra. Okei, maitseme. Parem kui tapsi. Ma teen lihtsalt abust, otsa kahe lähevad mingi... Ma arvan, et see on tegelikult päris hea maitse. Kui palju on maksid? Kui palju on maksid? 50 midagi senti. 59. Jah. Ma arvan, et hinna kohta need on head. Aga... Ma arvan, et leis vist on natuke parem ja mingi Estrella. Mingis oli jälle Estrella ja praha siis. Kui ei ole selleks raha, siis nüüd telefon ära. Okei. Rekime. See pitsa saab. Ei ole hea pitsa. Võiks me peab pitsa enne video tegemist ära sööma ja siis... Ja siis ilm peksma see katki, okei. Järgmisena me proovime majas koera. Majas koera. Et eelmises episodes me proovisime uues koera, aga täna me proovime majas koera. Trickshot. Trickshot. TikTok on parem, aga need ei ole nii hullud. Kõvad on. Ma arvan, et võib osta, jah. Kogu on nüüd mingi 59. Telahti. Ei ära telahti, ma pean videos näitama seda, mille see välja on. Jelly candies, poesia, sour worms. Sellised siis. Proovime. Päris hea. Väga maitsekas ja piisavalt hapu ka. Mitte nagu nii hapu nagu võiks olla ka. Väga hea tegelt. Kui kallid see oligi? 55. Ma sen nii arvastain. Ma arvan, et seda ta võtti isegi osta. On ju? Ma ei tea. Mul... Okei, ma tahan algas videot näidata, mis on. Ära krepsakati. Virtuoso, tortilla chips, sour cream and cheese taste. Fried in sunflower oil. Nüüd on sellised pulgad ja siin on mingi pilt, okei. Need maksid 1 euro. Okei, let's proovime. Ma arvan, need on väga head. Mitte nii head, Doritos. Jaa, ei, Doritos on ilusti paremad, aga Doritos on hästi kallid Eestis. Ma arvan, et need on väga head siukse salsa kastmega koos. On ju. Okei. Aga sour creamiga on sellel ei ole, aga sour creamiga on sellel. Okei. Aga järgmisena me proovime viimast asjame nimelt hals. Noh, pakendan ära. Ma olen halse proovinud, aga ma ei ole proovinud laimi halsi. Aga mõne, jah. Siin on pelkides try new jam. See on mulle. Okei. Ah, see on tükkideks, okei. Okei, me sööme ära ja siis me tuleme tagasi video juurde. Okei. See maitseb natukene nagu... Vaata, patarei! Tule võtta!
Что не повторяй так. Мы еще на токе накулимо, Надя. Ei ole nii hea, mida ise. Jaa. Teised holsid on paremad, aga see on väga huvitava maitse, mis huvitan teile kõigi proovida. Aga see siis oligi tänased putkakaubad kohe, mis saame teada, milline meie pizza välja läheb pärast seda kõige How to Basic video tegemist. Perfekt Amerikaanum!